Пӗр йывӑҫ касрӑн пулсан 10 ларт теҫҫӗ халӑхра. Йывӑҫне касман пулин те волонтерсем Атӑл леш енчи ҫуннӑ вӑрмансене ҫӗнетес ӗҫе хастар хутшӑнчӗҫ. 300 ытла ҫын йывӑҫ лартма тухрӗ. Вӗсен йышӗнче студентсем, вӗрентекенсем, эко, экологи юхӑмӗн хастарӗсем, республикӑн ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн тата экологи министерствин ӗҫченӗсем, Шупашкар лесничествинче тӑрӑшакансем тата вӑрман хуралҫисем. Ҫакнашкал акци кӑҫал республикӑра иккӗмӗш хут иртет. Унта хутшӑнакансен йышӗ ӳснӗрен хунавсен шучӗ те пысӑкланать. Хальхинче волонтерсем икӗ сехет ҫурӑра 30 000 ытла хыр лартрӗҫ. Аса илтеретӗп, 3 ҫул каялла ҫӑвӗпех шӑрӑх тата ҫумӑрсӑр ҫанталӑк тӑнӑран республикӑра 6600 гектар вӑрман ҫуннӑччӗ. Уйрӑмах Атӑл леш енчи вӑрмансем шар курнӑ. Чылай лаптӑка ҫӗнетнӗ те ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра эко-экологи юхӑмӗ тата 40 50 хыр лартма палӑртать. Ҫавна май пурне те ырӑ акцие хутшӑнма чӗнет.